boidesi hamsu hakona. Haya boidesi hamsu hakona. Bru jatini panji juda juda. Bru jatini dormo juda juda. Bosi boyo malai sromo chini hojagrio. Bosi boyo malai sromo chini hojagrio. Phai kaham rio, nono phai kaham rio. Phai kaham rio. Tini to second day, last din. Jotono tini nawai rok phainai, tabukjak jotono no. Jehetu last day ba miyani silai tini tei kisa kwbang wngmano, karon last day ba jotono borok no naina muchungo. Miya to aswk crowd wngkha, jehetu chwng crowd wngphano chini Gonosora aswk bejal wngya, Gonotwisa o tini jorago. Abo tini bo chwng chesta khainai, jate miyani hai jate wngphano, chwng jate volunteer rokno, police rokno, proshashan rokno sawi tongkha. Tabuk meeting paidrok, chwng jate miyani silai kwbang phai phano chwng control khainani bagwi chwng chesta khainai. Emne to tini to miyani se tei tini kwbang wngnai tei. Naidi actually Hojagiri festival o chwng jehetu Bru festival ni chwng Bru rokno, boroni culture festival no bisi focus khaina bagwi chesta khaio. Haiphano oro modern rok phaio kisa kisu. Ani bagwi chwng nainai taklai bo tini bo chwng tei kisa kwbang miyani silai chwng tei kisa kwbang khe khainani bagwi chwng chesta khaio. Phatarni mane Tripura bising tongo, kwbangma no, bibhinno region ni phaijak, sub division wise phaijak, district ni phaijak, ebong baireni, Tripura baireni phainani kok, kintu kaisa Delhi o kaisa Mere Mitti Mere Desh kaisa program mani, ani bagwi bibhinno desh ni borok phaimani aro participate khaimani bagwi. Haiphano chwng bono next tabuk tin no decision wngkha. Next chwng Unakoti. Unakoti o chwng Kumarghat sub division, Unakoti chwng Hojagiri sub division level, state level program no chwng khainani bagwi tini proposal rijak. Haiphano chwng tei waisa chwng Agartala o chini central committee rok achuklainai BSK rokni. Borok achugwi chwng jaga le mota moti aro no final wngkha. Haiphano chwng next o khe chwng baireni tina bagwi chwng chesta khainai. Final haino ma tongkha, karon haiphano tei kisa tongkho, aro field visit rok thangnai nanai, mat kotor de chikon de tongmani bebosta de tong kwrwi abo kisa nainai, aro pore final wngnai. Tabuk motamuti spot visit tong kisa. Chwng puila 2008 o khaikha, erpor 2016 o, taklai 2023 o khaikha. Chwng khaimani chwng nukha, ageni silai budget kisa kwbang. 2008 o khaimani budget kisa kom, erpore 16 o chwng khe khaya, tei kisa kwbang khaikha, erpore tabuk 2023 o teisa kwbang khaikha, karon borokni chahida kwbang, ebong naithokma bo kisa sajok kha taklai chwng, ebong chini state level program no chwng government bai, state government bai chwng salainai, ebong central government bai salainai, jate permanent kaisa finance bagwi, jemon Hojagiri festival bagwi aswk finance bo abo proposal chwng kaisa rijak tongo, haiphano tabuk bo approve wngya kho, jate chwng bwskango jate obono sle naithok khai khaina bagwi chwng chesta khai. Hamsu hakona. Haya boidesi hamsu hakona. Bru jatini panji juda juda. Bru jatini